Ruáingga koumor bútore hottóttor bolod guru ókkol hodún duniyar mazé guzorer digón né báiyain ókkol, fúnile, onorá fúnile onoráye hoibá. Toi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, Ruáingga koumor bútore hottóttor hodún bolod guru ókkol duniyar mazé soler, duniyar mazé gúrer, tuáñra degór. Bolod guru hoddin honnín onorá bábi sóiya. Toi zattú bóle táibolla caça nái, te bóle caçar mazóttu dá luitto saá. Zar góror mazé bóle háibolla moric guri nái, híte bóle baár ílar kutkuri dahá. Iín hodún burá-buri ókkolor bosón ókkol. Iín óine no onorá sóiya. Eçé Arkanor zobinottú zetukkún Ruáingga niki dece bidece, dece bidecor háñce háñce ói giyé goi, iín beggúnottú zobinó nái, góró nái, thíkanaó nái. Foriyar decór háñce háñce gúridde. Te endilla Ruáingga iíne ezzonor ezzone fara o fara, adda fara hodún, o fara, tui e faijja, tui e faijja, tui o elakar, añí elakar. Endilla hodún laka forók gorí gorí dase, hotá ókkol hoór, hoijja ókkol goréra. Iín hodún ettóttor bolod gurur maincór fuain añí na. Ó, tui baade tor bafottú udda, tor maattú udda táibolla zobin asé né? Dec asé né? Tui hon zobinor hotá hoiyóre ar zonoré tec maródde, ar zonoré gail dódde. Yá to íba añí ói, yá to tuñí ó. Eé? Hon zobinor hotá hoiyóre, hon lakar hotá hoiyóre ar zon loiyóre hoijja gorídde, ar zonoré galali gorídde. Toi ettóttor bolod gurur fuain duniyar mazé ar táibo né? Tor gín tui bábi saá deki, tui uggúa duniyar nozdikor mazé kuñuror uggúa kutta asé de, duniyar mazé januar ókkolor bútore kutta hoó de lokob íbattú aré hóraf lokob bicí hom januaror asé. Te endilla uggúa kuttar uddúa kimot. Oinno oinno decór mazé onorá soó, zetará tarár decór bacinda ókkole kuñur faler, bilai ókkol faler, endilla oinno oinno januar ókkol faler. Íinor zeddúr kimot asé, duniyar mazé añára Ruáingga koum hodin foriyar decór háñce háñce gúridde, foriyar decór mazé zuridde, íinor héddur kimot asé né? Yián ekká bábi soó sai. Eé, uggúa kuñuror kimot héddur asé né? Héddur zudi táito noní, aijja dase añára oinno oinno foriyar decór mazé añára tákonor baade yó añára boóut kessú hók loi, boóut kessú endilla acá ummot loiyóre tái faittám. Te aijja kaida kanunor hálak loiyóre dase duniyat zikká giyé ikká Ruáingga koum dase mosibotot baade, tarálla ocánti baade cánti honíkka nái. Kiyá? Kiyá? Oinno oinno decóttu manúic uggúa híjorot goré hoilé manúic íbattú dec asé, manúic íbattú hé decór faskut asé. Añárar koum íbattú honó decór faskutó nái, honó decór mazé zaiyóre kanuni torikar uore táibolla endilla uggúa rastaó nái. Sirif añára hodún duniya yiánor kúlot mazé hodún insánor cokól loi hodún insán, o insán ziínor honó thíkanaó nái, ziínor honó bariyó nái, góró nái. Te endilla hodún insán, faik foicce falana óiban dase falana óidde, tarár dase, ki hoó de, rahámotor giyan mazé. Allar rahámotor sáyat tarár dase añáráre ki hoó de uá, hodún iyó hodún honó kimot sára manúic hoiyóre rahámot gorí taráiyo añáráre dase, ze zikká fuañicce ikká dase rahámot gorí añáráre duddi cán no goré. Zodi goittó, duniyar kanun mozin, tarár decór kanun mozin, oinno oinno decór kanun mozin dase añáráttu eçé dase honíkka, añáráttu honó decór mazé táibolla thíkana no táito. Yián báfor né? Foriyar decót aiyóre, foriyar decót tákiyóre laka forók goródde sudir biyakkol. Eé? Tottú córom asé né? Endilla endilla hodún becórom ola maincór fuain hodún bidecinor mazé aiccé. Ador muhábbot lage fán, foriyar decór mazé aiccó, tui uggúa báca, mui uggúa báca. Foriyar decór mazé aiyóre dase duwa hamai kulaiyóre dase honó boitta nizor baf ma gínoré bái boin aindíre 10 dinor matá ek din, eé? Sai faros fán, toré tui manúic boni faros fán, kucíc yián gossé na. Kucíc yián gossé na. Ó Ruáingga, kucíc yián no goríyore tui, toré tui lakai forók goríyore, ezzon loi ezzon hoijja goródde, lakai forók gorí dase muamalat ókkol goródde, tui laka baade tor bafottú, tor hát guccittú zobin asé né? Eé? Zobinor malik tui boni faijjós né? Zobinor malik zodi boni faitte aijja tui foriyar decór háñce háñce, foriyar decór mazé kutta boniyóre, kuttattú aré adana dorojar boniyóre tottú duniyar mazé tána foitto, yián acá goris, yián monot goris na. Acá gorí buzí faijjó bái, yián biyadi óile maf goijjó, iín hodún hákiki ókkol Ruáingga koumor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.